Ikamatha vidiyoyi, mukhala mutadziwa zinthu zimene zinachitisa ngozi imene yapha achinyamata okwana atatu. Awa ndi monga Malumalu, Fane limodzi ndi Bolo, komanso kuphatikizapo mkazi wake wa Malumalu kumupangisa kuti asakhalenso ndi memory, ndipo mwana wake nkumusiya atathyoka mwendo. Ngozi imene yayika mafunso ochuluka, ngozi imene yabweresa pa mbalambanda mchitidwe umene muzifunsafunso lakuti, kodi anthu okuti tikukhala bwino limodzi timayenereka tizitero? Mu vidiyoyi ndikhala ndikuyima kwambiri pa zimene zinachitika mu siku la ngozi. Anthuwa ankapita kuti? Amakatani? Nanga ndi chifukwa chani apolisi a mdziko la Swaziland anakana kupereka thupi la Fane? Komanso kuphatikizapo, ndikhala ndikukuwuzani zakuti kodi thupi la Malumalu lifika ku Blantyre liti. Dzina langa ndine Sammavitha, tiyeni tikhale limodzi. Chiuta ndi lingalitu laku. Koyamba kwa vidiyoyi, ndifuna ndingoyankhula kachiwiri mobwereza. Sicholinga changa chofuna kuyipisa mbiri ya munthu, koma ngati zingapezeke kuti kumapeto kwa vidiyoyi wina wake wayipa, akhale malingaliro anu mutayimvesesa nkhani kuti zinatani. Ndipo vidiyoyi tili mkatikati mofufuza. Izi ndi zimene tapeza so far, zambiri tikhala tikukupasirani. Tiyeni tikhale limodzi mu vidiyo iyi. Tiyeni tiyambe ndi nkhani yokhuzana kuti kodi anthu onsewa zinatheka bwanji kupezeka mu galimoto imodzi? Amapita kuti? Cholinga chawo chinali chani? Ndipo anthuwa anali ndi ndani? Ulendo onsewu, pa center pake pali Malumalu, munthu amene anali wa bizinesi, ankaotcha nyama, ndipo iyeyo analinso ndi restaurant. Malumalu anali limodzi ndi mkazi wawo amene anali pa ulendo limodzi ndi mwana wawo. Anthu atatu a banja limodzi anakwera galimoto. Mu galimoto imeneyi sitinganyamuke ulendo umenewo tisanatchulemonso munthu wina amene anali ogwira ntchito ku saluni, ndipo iyeyo ntchito yake inali yoyikira ma nails. Eya, za azimayi ino mukudzidziwa bwino, zikhadabo. Ndipo iyeyo anali kugwira ntchito pansi pa munthu wina, koma pakupita kwa nthawi anadziwananso ndi Malumalu, ndipo iyeyo anakhala part time employee wa Malumalu. Mmodzi amene timuone mu vidiyoyi ndi amene ankayendesa galimoto, Bolo Yange, amene analinso mzawo wa Malumalu, mzawo wapamtima okondedwa. Ndipo Bolo Yange anali mmodzi mwa anthu amene anali driver odalirika kwambiri pa maulendo ataliatali amene Malu ankayenda. Ndipo sitingayiwale kulankhula za G Wise, amene anali friend waponda apa nane ndipondepo wa Malumalu. Nkhani yokhuzana ndi anthu onse amene anali mu galimoto imeneyi tayifotokoza. Panopa tibwerenso pano ku nkhani imene ikhale yofunikira. Anthuwa amapita kuti? Amakatani? Kokatani? Ndi chifukwa chani unapezeka nokuti ulendo wa maboys ngati umenewo, akutenganso mwana, akutenganso mzimayi? Anthuwa amakatani? Ulendo onsewu tiuchite route pa bizinesi ya Malumalu. Ya, umangoziwira Cape Town ndiye lero yazizira bwino kwambiri. Malumalu zuwa kale ali kuno Cape Town. Tiye tipangeni mapepala okhalira mdziko lino la South Africa kuti pasakhale chovuta china chonse. Ngakhale akunazo tino mawa tizipita, komano ife tili patino, tilipo mpano. Anthu amene akunazo tilipo mpano ndi angati kodi? Yankhulana ndi malume lero kuti mupangise mapepala anu pa nambala iyi, 060 37. Imene inali bizinesi imene amakadindira anthu mapasipoti ku boda, ndipo pa ulendowu panapezeka pafupifupi mapasipoti okwana 400 kulekeza 600. Koma chodziwika bwino, chimene chikudziwika bwino ndi chakuti Fane pa iye yekha anapasiridwa mapasipoti okwana 200. Eyetu, mapasipoti okwana 200, ndipo mapasipoti ena osalawa amene ananyamula anali mkazi wa Malumalu. Anthu watu chimene ankafuna chinali chongowoloka dziko la South Africa ndikupita side inayo, ndipo abwererenso azadindise mapasipoti. Koma funso ndikumati, anthu awawa awiri awa, mkazi wa Malu ndi ndi uyu Fane amene kwawo kunali kuzomba, akanayigwira bwanji ntchito kuti akwanise kudindisa mapasipoti okwana 400? Ndikutheka kuti anali ndi bizinesi yokhazikika kwambiri, koma tiyeni tikumbukire kuti pa center pa anthu onsewa pali Malumalu. Potengera ndi zimene tapeza, mapasipoti onsewa amayenereka kulipiridwa ndalama yokwana 600 kulekeza 1200, pongotengera kuti pasipotiyo yawonongeka motani kapena kuti pasipotiyo ikufunikira kuti ikapange zinthu ziti, ili ndi overstay kapena ayi, ili ndi section kapena ayi, ili ndi mavuto ena anji. Tikangoyerekeza kuti tayisiya pa mtengo wa 600, mapasipoti okwana 400 amene anapezeka pamalo angoziwa, tikukamba za ndalama yokwana 240,000 rands imene inali mu galimoto. Koma tikatenga mtengo wa average, tike kuti pasipoti ina iliyonse, chabwino, inali 900, ndiye pa mapasipoti okwana 400 tikukamba za ndalama yokwana 360,000 rand imene inali pa malo a ngoziwa, imene inali mu galimoto imeneyi. Mwina yonseyi sanayende nawo, komabe mwina tiye tiyankhuleni zokuti panali ndalama almost 200 kapena almost 300,000 rand pamalo a ngozi mu galimoto imeneyi. Inali bizinesi imene wina ndiyo imene ankadyera, wina amakwanisa kuchita sustain banja lake, komano nkhani ndi yakuti ndi bizinesi ya illegal. Ngoziyi itachitika, amene ankayendesa galimotoyi, amene ndi Bolo Yange, anavulala kwambiri, ndipo sine wachipatala, ndipo mulole kuti videoyi ndisalankhule kuti anavulala malo anji komanso anatani. Tidikire autopsy report ngati angazaonese motero, but mulole kuti chifukwa cha videoyi azaonera anthu osiyanasiyana, ndiye ndisalankhule kuti anavulala motani. Mmodzi mwa anthu amene anavulala anali mwana wake wa Malumalu amene anathyoka mwendo. Mmodzi winanso amene anangovulala anali mkazi wa Malumalu. Pamalowa ndizoti anali atakomoka, pooneka ankaoneka ngati wafa kapena ayi, sapitira nthawi yayitali asanafe. Apolisi atabwera pamalowa ndikuzachita search, zinapezekano kuti uyo G Wise ndi amene analiko bwino, ndi amene anakwanisa kufotokoza zina za zinthu zochepa. Mkazi wa Malumalu anakazizimukira ku chipatala, koma atangozizimuka analuza memory, osamakumbukiranso bwino za zinthu zonsezi. Amene anamwalira pa ngoziyi anali Malumalu limodzi ndi Fane, ndipo apolisi atachita chipikisheni thupi la Fane anapeza kuti mkati mwa zovala zake muli mapasipoti ochuluka. Apolisi nthawi yomweyo anatenga thupi la Fane ndikulisiya pa site. Ndikuona mkazi wa Malumalu ali ndi mapasipoti ochuluka mkati mwa zovala zake, anamtenganso ndikumusiya pa site. Pamene anthu aku Benoni, kumene uku kumakhala Fane limodzi ndi Malumalu, anapita ku dziko limeneli kuti akatenge thupi, anapezekano kuti akukanizidwa. Apolisi anakakamira kuti sapereka thupi limeneli, akuyenereka kuti ayimbidwe milandu. Koma pakutha pa zokambirana zingapo, apolisi anachita release thupi la Fane pa 3 Julayi mu chaka cha 20, pa 2 Julayi, pa siku lapakati pa 2 ndi 3 Julayi mu chaka cha 2026. Ndipo apa pa 3 Julayi mu chaka chomwechi cha 2023 ananyamuka, thupi lake linanyamuka pa ndege kupita ku mudzi kwawo ku Zomba kumene linakayikidwa m'manda. Ndipo siku lomweli limene anthu ambiri limene anthu amakatenga thupi la Fani linalinso lomweli limene amakaonanso thupi la Malumalu. Thupi la Malumalu limayembekezeredwa kuti likhala litanyamuka mu mzinda wa Johannesburg ku OR Tambo pa 4 Julayi, limene ndi tsiku la lero limene ndikupanga video, limene ndi Saturday, kunyamuka kuchokera kumeneko ku Johannesburg kupita ku Malawi mu mzinda wa Blantyre kumene likayikidwe m'manda. Mpaka na pano sitikudziwa kuti kodi G Wise ali kuti, ali ndi ndani. Malipoti ena zimaoneka kuti anatenga mafoni onse amene anapezeka pamalowa ndikupita ku nyumba ya Malumalu ndikukawapasa mafoni amenewa ndi ndalama yokwana 40 rand. Malipoti akusiyana, ena akulankhula kuti anapereka 40 rand. Pamene malipoti ena akuonesa kuti anapereka ndalama yokwana 60 rand. Funso limene mukhonza mwina nokha amene kuzifunsa, pamalo angozi amenewa anthu amapita kukadindisa mapasipoti, zinyengo zochuluka zimene zinkafuna kukachitika pamalowa, galimoto munali 60 rand? Ngati ndalama inalipo, anapereka ndi ndani? Malumalu anali mmodzi amene anali mwini wake wa ulendo. Mnzake wapamtima anali G Wise, mnzake okhulupirika naye anali G Wise. Driver amene ankayendesa galimoto imeneyi anali Bolo Yange. Chisankho chikhale kukhulupirira, komanso chisankho chikhale ndi ino kuti kodi ndalama zikhonza kukhala kuti zinali ndi ndani, mkazi wa Malumalu kapena G Wise, kapena mwina ndalama anampasa driver wake amene anali Bolo Yange, kapenapo ayi, mwina ndalama zinali ndi iyeyo, kapena mwina zinali ndi Fane, koma anatenga ndalama ndi ndani? Mwina apolisi kapena ayi, zonsezi zili mu investigation imene apolisi azatiuza pa nthawi imene azizapanga milandu. Mu nthawi imene ndikupanga videoyi, thupi la Fane lili ku Malawi, lilekidwa kale m'manda, ndipo mu nthawi yomweyo thupi la Malumalu likuyeneka kuti mwina lafika kale ku Malawi kapena lili mu njira kubwera ku Malawi, zingongotengera kuti videoyi inuyo mukuyionera liti. Chimodzi mwa zinthu zimene sindingalole kuti tizitiduse ndisanaziyankhule ndi zinthu zakuti G Wise mpaka na lero sakulankhulapobe kuti kwenikweni chimene chinachitika ndi chani. Iyeyo ali kuti? Kodi iyeyo ndi trauma kuti zimene zinachitikazi zinamukhuza kuti anzake ambiri anafera pamalo angozi omwewo pamene iyeyo anatuluka wamoyo, kapena ayi, G Wise akudziwa bwino ndithu, akumvetsetsa za zinthu zimene zikuchitikazi? Anthu ena akukayikira kuti kutheka G Wise ndi amene anathawa ndi ndalamazi ndi cholinga chakuti amaganiza kuti sizitheka kuti mkazi wa Malumalu atuluka wamoyo. Komabe ngakhale atatuluka wamoyo mu siku lalero, anatuluka mu galimoto muja wamoyo, anangovulala, koma ndizokuti waluza memory. Memory imeneyi ikabwerera, akwanisabe kumakumbukira bwino lomwe za zinthu zimene zinachitika? Apolisi akukana kumutulusa mkazi wa Malumalu kupita ku Benoni, ku chipatala cha Benoni, chifukwa chakuti ali ndi milandu yakuti ayankhe, ndipo iwowo alankhula kuti amuyang'anira mpakana apedze bwino ndi cholinga chakuti amuyimbe milandu yopezeka ndi ma pasipoti amene akukayikidwa kuti anali pakati pa 200 mpakana 400. Ya, apa ndipo pamapeto pa nkhani imene ndinakubwereserani pa zenizeni zimene zinachitika pa ngozi imeneyi. Dzina langa ndine Sammavita. Mizimu ya achibale athu amene anataya miyoyo iwuse mumtendere, komanso koposaposa G Wise timufunira ndithu kuti mu zolemesa, mu zopweteka zimene akudusamo zithe. It's your boy Sammavita. Ndipepese kuti sinayipange edit moonesa zinthu zambiri chifukwa ndimafuna kuti ndipange export as soon as possible ndi cholinga chokuti muyionerenso mu nthawi yake. It's your boy Sammavita, bye.